Mari kita bersama-sama berdoa sebelum kita membaca dan merenungkan firman Tuhan. Ya Tuhan, Bapa kami dalam surga, kami menyerahkan pemberitaan firman-Mu pada siang ini. Berbicaralah kepada kami melalui pemberitaan pada saat ini. Dan ubahkanlah kami menjadi pribadi-pribadi yang takut akan Tuhan. Yang mentaati akan perintah-perintah-Mu dan berjalan menurut jalan-Mu. Hingga kami boleh memiliki sebuah keluarga yang bahagia. Hanya di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin. Selamat siang Bapak Ibu yang dikasihi oleh Tuhan Yesus yang berada di rumah kita masing-masing. Mari kita membuka satu bagian firman Tuhan. Tema pada hari ini adalah keluarga bahagia. Yang terambil dari Mazmur 128 ayat 1 sampai 6. 是从诗篇 128第1到第6节 dan akan dibacakan di dalam bahasa Mandarin. 我是要用中文来读。凡敬畏耶和华、遵行他道的人，变为有福。你要是劳碌得来的，你要享福，事情顺利。 你妻子在你的内室，好像多结果子的葡萄树；你儿女围绕你的座子，好像橄榄摘子。看哪，敬畏耶和华的人必要这样蒙福。愿耶和华从锡安赐福给你，愿你一生一世看见耶路撒冷的好处，愿你看见你儿女的儿女。 Tema kita pada hari ini adalah keluarga bahagia. Untuk membuat sebuah keluarga yang bahagia, maka orang-orang yang di dalamnya itu harus bahagia juga tentunya. Keluarga yang bahagia itu dibangun oleh orang-orang yang baik, oleh orang-orang yang takut akan Tuhan. Kalau kita tidak mau keluarga kita hancur, maka orang-orang yang hidup di dalamnya jangan hancur rohaninya. 如果我们不想要我们有破坏的家庭，那我们里面肯定的成员是一定不能存在。 Karena ketika orang-orang di dalam rumah tangga itu hancur kerohaniannya, maka rumah tangganya juga akan hancur. 因为有破坏的圣灵，那等于是他的家庭会破坏。 Jadi ketika seseorang mengatakan rumah tanggaku atau keluargaku menyedihkan, 当有一个人说他的家庭很可怜， maka tentu yang dia maksud bukan batu bata rumahnya yang menyedihkan. 肯定不是房屋的红砖可怜。 Juga bukan kacanya yang menyedihkan. 也不是他的玻璃是很可怜。 Bukan gordennya yang menyedihkan. 不是窗帘的可怜。 Bukan pintunya yang menyedihkan. 而不是门的可怜。 Tetapi itu karena orang-orang yang di dalamnya itu adalah orang-orang yang menyedihkan. 这是因为很可怜的家庭的成员。 Jadi kalau kita ingin mendapatkan sebuah rumah tangga atau keluarga yang bahagia di dalamnya, 所以我们要想得到幸福的家庭呢? Tapi orang-orang dalam rumah tangga itu tidak bahagia, maka mustahil kita mendapat rumah tangga yang berbahagia. 但是里面的成员是不幸福的，肯定不可能我们得到幸福。 Jadi Bapak Ibu sekalian, untuk mendapatkan keluarga yang bahagia harus dimulai dengan orang-orang yang hidup di dalamnya. 所以我们建立一个幸福的家庭，我们要看到每一个成员一定要幸福的。 Cara untuk memperbaiki rumah tangga kita adalah perbaiki orang-orang dalam rumah tangga itu.
我们如果要修理改正我们的家庭，我们要应该看见我们的成员。Perbaiki suami, perbaiki sang istri, perbaiki sang menantu, perbaiki sang mertua。要看我们的丈夫，要看我们的妻子，要看我们的媳妇是怎么样。Dan firman Tuhan yang tadi kita bacakan itu mengatakan bahwa untuk mendapatkan keluarga yang bahagia kita harus punya hati yang takut akan Tuhan。我们神的话语今天所讲的，所以我们的心要有敬畏神的心。Kita mesti berpusatkan hidup kita kepada Tuhan。我们要为我们的生活以神为中心。Kalau hidup kita tidak berpusatkan kepada Tuhan, maka akan menimbulkan kekacauan di dalam diri kita。如果我们没有活以神为中心的生活呢，我们的核心会破坏。Dan jikalau dalam diri kita kacau, kita akan membuat kacau juga orang lain。如果我们的生活是非常的糟糕，那别人也会受到影响。Kita akan menggosok orang lain dengan kekacauan rohani kita。我们的紊乱会折磨别人的生活。Saya melihat akan hal ini。为什么是这样讲呢？ Kalau saudara adalah seorang pria atau suami atau mertua yang menyedihkan。如果你是一个可怜的男人，可怜的人。Maka saudara akan menciptakan seorang suami yang menyedihkan juga, rumah tangga yang menyedihkan juga。那你会导致你的家庭非常的可怜。Kalau saudara adalah wanita yang menyedihkan, yang kacau, akan menciptakan istri yang menyedihkan juga。如果你是一个可怜的女人，那你会变成一个可怜的妻子。Dan kita akan membangun keluarga yang menyedihkan juga, keluarga yang tidak bahagia。所以可以看见我们这样的可怜的人会成家，也会非常的可怜。Jadi kalau selama ini rumah tangga kita tidak bahagia。那如果我们这一段时间我们的家庭不幸福， maka cara untuk membuat rumah tangga kita bahagia adalah dimulai dari diri setiap kita。所以我们看到我们的不幸福，我们要看到我们自己的成员是怎么样。Kita enggak perlu menunjuk kepada orang lain kamu harus takut akan Tuhan, tapi kita tunjuk diri kita, saya harus takut akan Tuhan。我们不能只怪别人，我们要看到我们自己是有没有敬畏神。Saya sebagai suami harus takut akan Tuhan, saya sebagai istri harus takut akan Tuhan, dan saya sebagai mertua atau sebagai menantu, sebagai anak harus takut akan Tuhan。我作为一个丈夫，我作为一个妻子，偶尔是妻子，我们要看到我们自己的有没有敬畏神。Jadi sebuah keluarga Kristen itu dimulai dengan komitmen pribadi kita secara pribadi kepada Tuhan。所以一个基督的家庭，我们要看到我们所承受的，我们承认的一个耶稣。Mazmur 128 ayat 1 mengatakan berbahagialah setiap orang yang takut akan Tuhan, yang hidup menurut jalan yang ditunjukkannya。诗篇128篇第一节，凡敬畏耶和华、遵行他道的人，变为有福。Takut akan Tuhan ini adalah kita hidup menurut jalan yang Tuhan tunjukkan。意味着敬畏耶和华的意思是遵行他道的人。Atau dengan kata lain, seriuslah kepada Tuhan。换句来说，我们要尊敬这个法律。Kalau selama ini kita enggak serius kepada Tuhan, maka untuk membangun rumah tangga yang baik kita harus serius kepada Tuhan。如果我们是不尊敬我们自己的神，那我们怎么会尊敬我们的家庭呢？ Serius terhadap hukum-hukumnya Tuhan。尊敬神的法律。Sayangnya saudara ada banyak sekali orang-orang Kristen yang tidak memperlakukan Tuhan itu dengan serius。是非常的可惜，有很多基督徒是没有尊敬我们的神。Kita tidak memperlakukan firman Tuhan itu dengan serius。我们也没有看重我们的圣经。Itulah sebabnya maka rumah tangga kita, keluarga kita juga menyedihkan karena kita ini pribadi yang menyedihkan。为什么是这样呢？是因为我们自己是很可怜，所以我们是成为一个可怜的家庭。Kalau kita tidak menghormati firman Tuhan。如果我们没有敬畏神的话。Kalau kita tidak menghormati Tuhan。
我们没有尊敬我们自己的神， maka di dalam keluarga kita juga tidak akan ada rasa hormat kepada Tuhan。所以我们在家庭也没有敬畏神的一个方式。Tuhan tidak menjadi pusat dari kehidupan rumah tangga kita karena kita sendiri tidak menjadikan Tuhan sebagai pusat。神在我们的家庭不是以为中心，因为我们自己的看法的错误。Siapa orang Kristen atau rumah tangga Kristen yang tidak takut akan Tuhan？所以我们成为一个不惧怕神的一个家庭。Itu menarik diri dari orbit berkatnya Tuhan。所以我们是离开了神的祝福。Kebahagiaan rumah tangga kita bukan datang dari liburan。我们的幸福而不是因为我们去旅行。Kebahagiaan rumah tangga bukan karena kita bisa pergi ke Pangandaran atau pergi ke Bali。我们的不是因为我们去巴厘岛或者是邦安达兰去旅行而幸福。Kebahagiaan rumah tangga bukan datang dari rumah baru, bukan。也不是因为有新的房子我们非常的幸福。Bukan dari mobil yang baru atau motor yang baru。却不是我们的车有得到新的。Ada orang Kristen yang rumahnya sederhana。有基督徒的家庭是非常简朴的。Yang kalau pergi kerja, pergi ke gereja naik angkot。如果他们是开公共轿车去教会。Tapi hidup rumah tangga mereka itu bahagia。但是他们的家庭非常的幸福。Namun ada juga orang Kristen yang punya tiga mobil di garasi。但是有另外一个家庭是有很多的车。Punya rumah yang besar。有很大的房子。Tapi dia mengatakan saya enggak betah tinggal di rumah itu。但是我不想住在这里。Kenapa, saudara?为什么可以这样呢？ Bukan karena rumahnya, tapi karena orang-orang yang ada di dalam rumah tersebut. 不是因为他的房子很好，但是因为这个成员里面的导致这样。Jadi kebahagiaan keluarga kita tidak diperoleh dari rumah yang kita miliki. 所以我们的幸福不单单我们大大的房子。Tidak diperoleh dari tempat yang kita tuju atau uang yang kita miliki. 也不是因为房子和环境导致的。Tetapi karena orang-orang yang di dalamnya itu punya hati yang takut akan Tuhan. 但是因为我们每一位的成员是有敬畏神的心。Firman Tuhan berkata dalam Mazmur 128 ayat yang pertama,Berbahagialah setiap orang yang takut akan Tuhan. 所以我们所看到的128篇第一节是遵行他道的人是有福的。Kita akan berbahagia. 我们会得到幸福。So, apakah berkat yang Tuhan berikan kalau kita punya hati yang takut akan Tuhan?那如果我们是遵行神的道，那我们会得到什么福分呢？ Yang pertama adalah Tuhan akan memberkati pekerjaan saudara。第一个，我们会神会祝福我们的工作。Mazmur 128 ayatnya yang kedua berkata。是在诗篇128篇第二节所讲的。Apabila engkau memakan hasil jeripayah tanganmu。Berbahagialah engkau dan baiklah keadaanmu. 你要吃劳碌得来的，你要享福，事情顺利。Ini artinya bahwa masalah ekonomi tidak akan menjadi penyebab dari keretakan rumah tangga kita. 所以我们的经济方面不会导致我们的不幸福。Karena Tuhan akan memberkati pekerjaan kita. 因为我们神的会祝福我们的这个经济。Sedangkan Mazmur yang sebelumnya, Mazmur 127 mengatakan, 是在诗篇127, bahwa segala sesuatu yang kita lakukan itu akan sia-sia kalau Tuhan tidak memberkati. 我们的这个工作的会枉然的，因为神没有祝福我们。Dikatakan sia-sialah kamu bangun pagi-pagi dan tidur sampai larut malam kalau Tuhan tidak memberkati maka sia-sia pekerjaanmu. 你早晨起来还有晚上早一点睡觉也是枉然的。Sia-sialah seorang membangun rumah kalau bukan Tuhan yang membangunnya itu tidak akan jadi. 所以如果没有神的话，我们的所有的一切的工作会非常枉然。Dan di dalam Mazmur 128 ini menegaskan kalau kita takut kepada Tuhan.
那在这个诗篇128篇说明说， maka tidak ada yang sia-sia yang kita kerjakan， 没有一个是枉然， kerja keras kita akan berhasil， 我们的工作会非常的顺利， kita mungkin akan menghadapi kesulitan， tapi Tuhan akan tetap memberkati hidup kita， 我们可能会遇到了困苦， 但是我们记得神会祝福我们。Dan bukan hanya Tuhan akan berkati pekerjaan kita, tapi kita bisa menikmati hasil pekerjaan kita. 不单单我们是吃苦劳碌得来的，但是我们也可以享福。Kita bisa memakan hasil jerih payah kita. 我们可以吃我们劳碌得来的。这bukankah ini berbahagia? 这就不是很幸福吗？ Ada orang yang kerja, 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 kerja dan tidak bisa menikmati hasil pekerjaannya. 有的人是因为是工作，一直到工作，但是他不能享福。Tapi ayat yang kedua mengatakan apabila engkau memakan hasil jerih payahmu, jadi kita bisa memakan hasil jerih payah kita, kita bisa menikmati itu.我们看到是第二节，是我们是我们自己劳碌得来的，我们是得享福。Jadi ada sebuah sukacita, sebuah kebahagiaan yang kita miliki karena kita takut akan Tuhan. 有一个幸福喜乐的，因为我们敬畏我们的神。Dia akan menjaga sukacita kita, kita bisa menikmati semua kebaikan-kebaikan Tuhan. 神会保佑我们，是我们可以享福的。Berbahagialah orang yang takut akan Tuhan.所以敬畏神的有福了。Ketika saudara pada hari ini tidak mengalami kebahagiaan di dalam keluarga saudara， 当你们今天没有幸福的家庭， jangan memulai dengan menyalahkan suami， menyalahkan istri， menyalahkan pasangan atau anak atau mertua， 也不要只怪别的成员，是我们的妻子，我们的丈夫。Kita mesti bertanya bagaimana hubungan saya dengan Tuhan。我们要问自己的问题，是我们是否已经itu yang mesti kita koreksi。所以我们需要修改。Seringkali kita menyalahkan orang lain kalau kita tidak merasa bahagia dalam keluarga kita。我们常常是觉得不幸福，而且是只怪别人的。Kita mengatakan suamiku malas atau dia egois, istriku malas. 我的丈夫，我的妻子非常的懒惰。Kita mengatakan suamiku atau istriku itu atau mertuaku pemarah. 他也是脾气非常的暴躁，所以是导致这样。Kita mengatakan anak saya tidak mau dengarkan omongan orang tua. 我的儿女不尊敬神，我们的父母。Sudah bukan mereka yang menjadi sumber ketidakbahagiaan kita. 其实他们都不是我们不幸福的起源。Tapi diri kita itu tidak berada di dalam jalannya Tuhan. 但是我们自己不在神的里面。Kita enggak fokus kepada Tuhan. 我们没有看重神。Kalau kita fokus kepada Tuhan, kita arahkan hati kita kepada Tuhan.如果我们看重神，我们的心交托给他。Tuhan akan menolong kita untuk memperbaiki akan anak kita。神会帮助我们改正我们的家庭。Tuhan akan menolong kita untuk menjadi pribadi yang memberikan damai dalam rumah tangga kita。神会帮助我们得到一个平安的家庭。Jadi kita mesti berkomitmen terlebih dahulu kepada Tuhan。所以我们要是承受别人我们自己的。Allah harus menjadi pusat dari lingkaran hidup kita. 我们要承诺以神为中心。Allah harus yang menjadi pribadi yang betul-betul menguasai akan seluruh hidup kita. 神会以我们的中心的生活才是这样。Maka Tuhan berkata, engkau akan diberkati dalam pekerjaanmu dan menikmati hasil usahamu. 神说你要是因为你吃劳碌得来的，你要享福，你的事情会顺利。Berkat kedua dari takut akan Tuhan adalah， 第二个，我们的福分是什么呢？ Istrimu akan menjadi seperti pohon anggur di dalam rumahmu。我们的妻子在家里呢，会变成一个葡萄树。Istri akan menjadi seperti pohon anggur。它在里面会变成葡萄树。Sudah pernah melihat pohon anggur？ 你们看到葡萄树吗？ Pohon anggur itu selalu melekat。
葡萄树会念父，dia akan selalu memegang apa yang melekat kepada dia。他可以念父别的这个物质。Kalau dia tumbuh di sebuah tembok, dia akan melekat pada tembok itu。如果他在这个墙上附的。Dan bukan hanya dia melekat, tapi dia akan menyebar dan memegang tembok itu。不单单他可以粘附，但是他也可以扩散。Dia akan panjat tembok itu。他会爬行的。Nah, seperti inilah atmosfer rumah tangga yang berbahagia。这就是我们家庭的气氛。Istri atau ibu rumah tangga itu akan seperti pohon anggur。这个妻子会变成一个葡萄树。Ia akan membungkus melekat pada suaminya。他会把这个丈夫包起来。Dia akan melekat seperti lintah。它好像一个水蛭一样。Karena kejadian 2 ayat 24 berkata, sebab itu seorang laki-laki akan meninggalkan ayahnya dan ibunya dan bersatu atau melekat dengan istrinya。因为在创世纪二章二十四节，人要离开父母，与妻子联合，二人成为一体。Sehingga suami yang takut akan Tuhan akan membuat sang istri itu lengket kepada dia。所以敬畏神的一个丈夫会导致了我们的妻子黏附他。Dan tidak mudah tergoda oleh perempuan lain。而没有那么容易的跟别人一起。Jadi para suami jangan kaget kalau istri itu sangat posesif dan cemburuan。所以这个丈夫你们不要害怕，不要惊讶，是因为你们的妻子非常的占有。Karena memang sifatnya itu melekat。因为他的基本的功，他是一个念父的丈夫。Dan bukan hanya melekat, tapi dia akan melipat gandakan apa yang suaminya berikan kepada dia。但不单单念父，但是他会放大和倍增。Itu kebahagiaan dari seorang suami。这就是幸福的这个丈夫。Seorang penulis Nobel mengatakan seperti ini。有一个是英国的小说家这样讲。Apapun yang kau berikan kepada seorang perempuan atau seorang istri, dia akan membuatnya menjadi luar biasa。无论你给她一个女人什么，你都会得到更多的回报。Kalau engkau berikan dia rumah, dia akan memberikan kepadamu keluarga。如果你给她一个房子，她会给你一个家。Kalau engkau berikan dia bahan belanjaan, dia akan jadikan itu masakan。如果你给他一堆食材，他会给你一个美食。Jadi suami akan menikmati kebahagiaan itu bersama-sama dengan istrinya。所以这个丈夫呢会得到幸福跟妻子一起的。Dan bahkan pohon anggur itu kita tahu punya buah。这个葡萄树会结果子的。Dan ketika buah anggur itu ditaruh dalam toples berbulan-bulan。当这个葡萄是放在玻璃瓶， maka buah anggurnya akan menjadi wine, anggur, 几个月后它会变成红酒，很好的红酒。Ketika suami meminum akan wine itu, dia menjadi orang yang berbeda。当这个丈夫喝了这个红酒，他会变成新的人。Dia akan dipengaruhi oleh wine itu。他会这个葡萄酒会影响他。Dia menjadi pria yang mengejutkan。这个红酒会变成他非常不一样的人。Menjadi suami yang bahagia。非常幸福的丈夫。Karena istrinya itu membuat dia berbahagia。因为这个妻子导致这个丈夫非常的幸福。Itulah sebabnya kalau kita melihat ada seorang suami yang tetap segar di masa tua。所以我们所看到这个丈夫非常有精神的。Maka itu bukan karena kehebatan sang suami。但这是不是因为他自己的了不起？ Tapi itu karena sang istri sudah memabukkan dia。因为他旁边的妻子已经是让他喝醉。Hingga dia tetap segar di masa tua。所以他在年老的时候也非常的新鲜。Umur 70 pun masih kelihatan umur 50。七十多岁也看到是像五十岁一样。Tapi kalau ada seorang suami yang umur 60 sudah kelihatan seperti 80。但是如果有60岁的丈夫看到是像80岁的。Maka itu juga peran dari istri。那这个也是一个因为妻子的导致。Gak bisa menjadi pohon anggur yang membuat suaminya segar setiap hari。是不能一个让这个丈夫每天新鲜的葡萄树。Dan inilah berkat yang Tuhan berikan kepada seorang suami, seorang istri, kepada sebuah keluarga。这就是上帝是给我们的祝福。
Mari kita bangun keluarga kita menjadi keluarga yang takut akan Tuhan. 我们要建立一个敬畏神的家庭. Dan hal yang ketiga, berkat yang ketiga dari orang yang takut akan Tuhan adalah 第三个祝福呢，就是 dikatakan anak-anakmu seperti tunas pohon zaitun di sekeliling mejamu. 你的儿女呢会变成一个很好的栽子. Jadi anak-anak dikatakan disamakan dengan tunas pohon zaitun. 所以这个比喻呢是跟橄榄栽子一样. Sebuah pohon yang kuat dan pada waktunya kemudian akan menghasilkan buah zaitun. 非常坚强的一个橄榄树会导致有橄榄的果子. Jadi pohon zaitun mungkin tidak akan berbuah dalam waktu yang singkat. 这个橄榄树不是在近的一个时间 tapi akan berbuah mungkin 40 tahun kemudian. 但是它40多年以后才成果. Nah, begitu juga dikatakan anak-anakmu akan seperti pohon zaitun. 那我们的儿女也是一样，像橄榄栽子一样. Anak-anak kita itu tidak seperti rumput yang hari ini ada dan kemudian besok hilang. 我们的儿女不像我们的这个草一样，今天有没，明天就没有。 Tapi dikatakan mereka seperti pohon zaitun yang panjang waktunya barulah berbuah. 我们的儿女像这个橄榄树一样，有长的时间才有多结果子的。 Jadi anak yang kita besarkan, yang kita didik, enggak akan berbuah dalam usia 5 tahun, enggak. 所以我们的儿女是没有在5岁的时候多结果子。 Belum berbuah dalam usia 20 tahun, belum. 也不是在20岁多结果子. Tapi mungkin ketika dia sudah usia 40 tahun, barulah dia berbuah. 但可能他在40岁的时候，我们可以看到我们。 Dan dia menjadi generasi penerus daripada keluarga kita. 所以他变成一个我们家的继承者。 Jadi berkat orang saleh itu akan meluas, akan dilanjutkan sampai generasi yang berikutnya. 所以神的祝福可以享福，可以享受下一代的。 Betapa luar biasanya berkat yang Tuhan berikan kepada kita. 所以我们神的祝福是非常的了不起。 Kita bukan hanya menikmati dan berhasil dalam pekerjaan kita. 我们不单单享福，事情顺利。 Kita bukan hanya memiliki keluarga yang yang berbahagia di dalamnya. 我们也不单单有幸福的家庭。 Tapi anak-anak kita juga akan menjadi generasi-generasi penerus yang diberkati oleh Tuhan. 但是我们的儿女也会变成一个神的祝福的继承者. Saudaraku, berkat Tuhan itu dimulai dari mana? 神的祝福是从哪里开始呢? Dimulai dari Sion. 是从西安开始的. Dimulai dari Yerusalem. 是从耶路撒冷开始的. Dimulai dari keluarga kita. 从我们自己的家庭, kemudian menjalar ke sekeliling kita, 然后扩散到这个世界. Jadi Tuhan akan memberikan damai bukan hanya di keluarga kita, 所以神会给我们祝福, bukan hanya di satu kota, 不单单我们在家庭, 不单单在这个城市, tapi firman Tuhan berkata atas seluruh Israel. 但是神的话语说是全部的以色列人. Karena dikatakan damai sejahtera atas Israel. 他说愿平安归以色列. Jadi ketika saudara membangun keluarga dengan hati yang takut akan Tuhan, 当你有敬畏神的心建立一个家庭, maka kebahagiaannya bukan hanya kita menikmati sendiri dan menikmati bersama-sama keluarga kita, bukan hanya itu. 不单单你们自己可以享福，但是有别的。 Tapi gereja juga akan merasakan, akan menikmati kebahagiaan rumah tangga saudara. 但是呢，我们的教会也会享福你这样的家庭。 Dan bukan hanya gereja yang menikmati itu, tapi kota Bandung juga akan merasakan dampaknya. 不单单我们的教会，但是整个万隆也可以感受到。 Bahkan negara kita pun akan terdampak dengan keluarga yang diberkati oleh Tuhan. 甚至我们的国家也会得到神的祝福. Sebaliknya, kalau suami dan istri atau anak mertua tidak menjadikan Tuhan sebagai fokus dari kehidupan dia,
如果我们作为一个妻子，作为一个丈夫，没有看重我们的神， maka kita sedang menjadikan rumah tangga kita, keluarga kita menjadi keluarga yang menyedihkan. 我们是可以慢慢的变为我们很可怜的家庭。Dan itu akan berdampak kepada gereja juga menyedihkan. 这也是很导致我们的可怜的教会。Dan akan berdampak kepada negara kita juga menyedihkan. 我们也会导致我们的国家非常的可怜。Oleh karena itu, mari mulai hari ini kita membangun sebuah keluarga yang takut akan Tuhan. 所以我们今天的任务就是要成立一个敬畏神的家庭。Dimulai dari diri kita. 是以神我们自己做的。Jadilah pria dan wanita yang takut akan Tuhan.我们是要敬畏神的一个儿女，要 menjadikan Tuhan sebagai pusat dari kehidupan saudara， 成为以神我们的中心。Kita mesti mengeset kembali, mengatur kembali rumah tangga kita。我们要设置我们自己的家庭。Sama dengan seorang pemusik, seorang pianis akan mengeset tangga nadanya di C atau di D atau di F。就像我们的音乐家，他也会调音，是在 C 调还是在 D 调。Demikian juga kita mesti mengeset kembali keluarga kita。如同我们设置我们自己的家庭。Kalau selama ini， 如果我们这段时间 ，kita tidak mengesetnya dengan satu hati yang takut akan Tuhan。如果我们没有用敬畏神的心来设置。Maka mari mulai hari ini kita setting rumah tangga kita, diri kita menjadi pribadi, menjadi rumah tangga yang takut akan Tuhan. 所以我们今天一起来，我们是指我们有敬畏神的一个家庭。Mari kita berdoa. 我们一起祷告。Minta Vanessa berdoa. 神啊，感谢神，我们今天可以来到在我们的家，可以听你的话语。虽然这个疫情越来越严重。但是我们知道你是我们 生命的掌管，我们说今天的家庭我们是也要是从我们自己开始的，我们知道非常的困难，但是没有在你身上没有不可能的事。主耶稣，我们感谢你今天的讲道可以领到我们心灵的感动，奉主耶稣基督的名我们祷告，阿门。阿门。